La intervjuo hodiaŭ estas kun... Saluton! Mi estas Chelsea, and here I am. Do jen mi kun la tria intervjuo, sed unue mi devas montri al vi, iu sendis al mi ĉokoladon de Aŭstralio. Kuran dankon al Dale por la pakaĵo, kaj mi ne volas mensogi, mi jam manĝis multe da la dolĉaĵo, sed mi volas montri al miaj amikoj. La dolĉaĵo estas Tim Tams! Ĉi tio estas bongusta. Vidu? Se vi volas sendi al mi leterojn aŭ dolĉaĵojn de via lando, vi povas trovi mian adreson en la teksto sub ĉi tiu filmeto. Nun, la intervjuo hodiaŭ estas kun... Johnny Moe! Multaj homoj divenis ĝuste, sed la unua homo estis, kaj mi pardonpetas se mi fuŝas vian nomon, Orek Matthijs. Bonan laboron, gratulon! Trovu la tri indicojn por la sekva kaj lasta intervjuo je la fino de ĉi tiu intervjuo kaj en la teksto sub la filmeto. En ĉi tiu intervjuo mi lernis pri la graveco de la germana lingvo en Eŭropo kaj pri la spertoj de Esperanta muzikisto. Kaj nun, la intervjuo. Do, saluton, mi estas ĉi tie kun speciala gasto. Ĉu vi volas prezentu vin? Jes, mia nomo estas Johnny Moe aŭ Jonas Max. Johnny Moe estas mia artista nomo kaj mi faras muzikon en Esperanto. Bone, perfekto. Kaj mi estas 30-jara. Do, mia unua demando estas, kiam kaj kial vi lernis Esperanton? La kutima demando. Yes. Okay, do mi lernis Esperanton antaŭ 10... Devas kalkuli nun 10 jaroj? Yes, 10 jaroj. Kaj mi do en 2010, 2011 ĉirkaŭ pli malpli. Kaj kial mi lernis ĝin? Nu, fakte mi volis havi lingvon en kiu mi povas kanti kaj eksperimenti. Ĉar do mi estis muzikisto jam antaŭe en la germana lingvo. Kaj mi ĉiam ŝatis lingvojn, mi ankaŭ volis lerni la hispanan aŭ aliajn lingvojn, la ĉinan, kotobo, kaj sed ili estas tro malfacilaj por mi, do mi serĉis lingvon, kiu estas facila por lerni, kaj mi trovis Esperanton kaj pensis, oh, estus mojose esti la unua persono en la mondo, kiu farus muzikon en Esperanto. Kaj poste mi rimarkis, ne, mi ne estas la ununura persono, jam ekzistas centoj da muzikistoj, kaj mi ne estas sola, kaj mi eĉ ne estas la unua artisto, kiu faras reggae-muzikon. Ankaŭ antaŭe jam ekzistis reggae-istoj en antaŭe, do homoj, kiuj faris reggae-muzikon en Esperanto. Do eĉ tion mi ne inventis. Do vi lernis Esperanton, ĉar vi volis uzi ĝin por via muziko. Tio estas amuza. Ja, nu kompreneble ankaŭ tiuj la kulturo kaj la celo, la filozofio de Esperanto ankaŭ mi ege ŝatis, kompreneble. Do por mi mi ege ŝatis tiun aferon, ĉar mi estis jam antaŭe ege tolerema kaj amis diversajn landojn kaj kulturojn kaj estis interesita en kulturoj kaj homoj. Do ĝi bone kongruis kun la facileco de Esperanto. Do, krom Esperanto, vi diris iomete, se krom Esperanto, kiujn lingvojn vi ja parolas? Do, mi ŝatus lerni multajn, sed mi efektive parolas la germanan, la anglan, Esperanton, kaj mi regas kelkajn vortojn en diversaj lingvoj. Do, mi lernis iom la francan, do mi iom komprenas partojn de la franca, mi komprenas partojn de la hispana, mi lernis la hispanan iom, do se mi iom praktikumus, mi verŝajne povus iom paroli la hispanan, eĉ mi lernis kelkajn vortojn en la ĉina, en la japana, en la taja, kotopo, jes. Wow, multaj lingvoj. Jes, mi pensas, ke tio estas pli kutima en aliaj landoj. En Usono tute ne, homoj parolas nur la anglan, eble la hispanan, eble la francan, sed jes, mi ŝategas tion. Mi ŝatas, ke homoj en aliaj landoj parolas multajn lingvojn. Mi volas fari tion, sed ne nun, eble unu tagon. Sed tio ankaŭ estas kultura kaŭzo. En Eŭropo estas pli malgrandaj landoj, ĉu ne? Usono estas ege granda lando, kaj Eŭropo estas multaj malgrandaj landoj, kaj
Germanio es ist en la centro kai ni havas mi pensas ok bordoin kun aliaj landoj do vi preskaŭ ĉiam loĝas sufiĉe proksima al alia lando ekzemple mi estas el Kolonjo tio estas 2 horojn de la franca bordo 2 horojn de la nederlanda bordo do vi kreskas kun multaj lingvoj do kiam vi komencis krei muzikon generale ne en Esperanto sed do mi jam kantis kiam mi estis infano mi jam kantis kiam ni iris al ferioj kun en la auto en la familio ni aŭdis muzikon the Doors aŭ Beatles aŭ tiuj malnovaj rockemuloj flower power music muziko kanto por kaj mi ĉiam kun kantis kun mia fratino ni kantis en la auto dum multaj horoj kaj niaj gepatroj estis jam ni enuis niajn gepatrojn sed do mi ĉiam ŝatis kanti kaj iam mi ekkomencis kun iom hiphopa rap muziko eble do iom rap mi rapis iom kun amikoj do la unua dato verŝajne estas 2006 ĉirkaŭ do antaŭ 15 jaroj nun mi komencis fari reggae muzikon sole en mia hejma studio en mia ŝranko fakte. Kiuj muzikbandoj aŭ kantistoj estas viaj ĉefaj influoj? Nun mi komencu kun ekster Esperantujo. Kompreneble por mia stilo iom Bob Marley estis sufiĉe grava almenaŭ en la komenco, kvankam mi faras alian stilon. Sed nu mia fratino iam donacis al mi bendon por la brako kaj ĝi estis enskribita Bob Marley kaj ŝi demandis ĉu vi konas lin kaj mi estis ne kaj ŝi diris vi aŭskultu la muzikon do mi aŭskultis ĝin kaj ekde tiam mi ŝatis reggaeon ekzistas germana grupo kiu nomiĝas Ragabund kaj ili faras en la hispana kaj la germana ili miksas lingvojn kaj tio estas ĉiam mojosa ankaŭ la franca iom ili vere mojose kantas tio ankaŭ influis min sed multaj influoj ankaŭ tiuj kiuj mi diris tiuj rock la okdekaj jaroj ankaŭ influis min kiuj miaj gepatroj aŭskultis ne ekzistas multaj nomoj gentleman ankaŭ estas alia persono vi verŝajne ne konas estas germana reggae-kantisto kaj li estas fakte unu el la malmultaj blankaj homoj en Jamajko kiu havas multe da sukceso. Oni ne multe aŭskultas lin eble en aliaj partoj de la mondo, sed li estas sufiĉe konata en Jamajko. Jes, kaj en Esperantujo do mi ne scias plu kiun mi aŭskultis unue, sed Eterne Rima ili estas el Japanio kaj li faris rap muzikon tio iom influis min tio mi ŝatis kaj poste ankaŭ Jomo ekzemple do Jomo faras ankaŭ tute alian stilon sed mi iom eklernis kiel kanti en Esperanto de tiuj personoj eĉ se la stilo estas tute alia. Ĉu vi kreas muzikon nun ankaŭ en via denaska lingvo en la germana nun? Ne tiom multe plu mi faris albumon antaŭ 7 jaroj ne 7 jaroj nun. Sep jaroj mi faris germana albumon, tio estis la lasta, do mi nun prima pino faras Esperanto muzikon, kvankam mi ĉiam provas iom miksi lingvojn kaj en la komenco fakte mi pli multe miksis lingvojn. Mia unua albumeto estis kvazaŭ 5% germane kaj Esperanto vere miksita. Mi ŝatus pli miksi lingvojn, sed nun kelkaj esperantistoj ŝatas pli havi puran esperantan tekstojn. Do tio iom ĝenas min. Sed mi pensas, ke plej multo de la esperantistoj estas sufiĉe toleremaj kaj ne diras: mi ne aĉetas vian albumon se estas unu vorto en alia lingvo. Mi konsentas, ĉar en la komenco de mia kanalo en YouTube mi faris miaj filmetoj estas en la angla kaj la angla kaj Esperanto kaj plejparte homoj ŝatis ĝin, sed kelkaj homoj tute ne ŝatis tion. Ili diris: se vi volas paroli Esperante, paroli Esperante kaj parolu Esperante kaj do jes en Esperanto renkontiĝoj aŭ kongresoj ofte estas tiel, ke mi ekparolas en Esperanto, sed se mi estas nur kun ekzemple homo kiu
exemple, mi havas amikinon, ŝi estas franca, sed ŝi konas la germanan. Do se mi estas sola kun ŝi, mi ekparolas en la germana kaj ŝi ŝatas la germanan. Kelkfoje vi rimarkas, ke kelkfoje oni ne trovas la ĝustan vorton aŭ eble oni volas diri iom pli vulgara kaj nacia lingvo pli taŭgas en tiu momento eble por mi, do mi simple parolas en alia lingvo, se mi scias ke la alia komprenas, ĝi ne estas problemo. Kiu estis via unua kongreso? Estis 2011 estis la kongreso en Gdansko Pollando. Do estas urbo kiu estis ankaŭ germane antaŭe kaj nun estas parto de Pollando kaj jes, estis mojosa, sed malvarma, eĉ pli malvarma ol en Germanio. Sed estis mia unua kongreso kaj estis sufiĉe mojosa, ĉar antaŭe mi ne bon flue regis Esperanton, sed tie mi devis paroli unu semajnon Esperanton kaj vi rapide lernas kaj praktikumas. Vi post tiu semajno base mi povus paroli Esperanton sen problemo, eĉ revi en Esperanto. Do mi havas grandan demandon nun. Okej, komplika. Kiel vi pensas, ke Esperanto ŝanĝis vian vivon? Donu al mi 10 minutoj. Do feliĉe mi ne estas denaskula esperantisto, alikaze mi devus komenci kun mia naskiĝo. Yes. Sed mi devas komenci antaŭ 10 jaroj. Nu, en tiu parto eĉ mia vivo ja multe ŝanĝis, ĉar mi iris al kongresoj kaj aranĝoj ekster mia lando kaj do kun mia familio mi sufiĉe vojaĝis, sed nur en centro Eŭropo. Ni vizitis landojn, kiuj estas en Europa, do Italio, Francio, Nederlando, Belgio, Luxemburgo, Kotopo, do lando kiu estas sufiĉe proksimaj, ankaŭ ĉar ni ne flugis. Kaj nun kun Esperanto mi vere iris al landoj, en kie mi neniam iris, kaj mi eĉ forlasis Eŭropon, kiun mi antaŭe ne faris. Do Esperanto estas la kaŭzo, kial mi ekkonis Azion, ekzemple, do mi estis en Japanio en 2012, kaj ili invitis min por kanti tie. Tio estis stranga, kaj mi ankaŭ estis en Indonezio, kaj mi ne imagus, antaŭ mi lernis Esperanton, mi ne imagus, ke mi estus iam en Indonezio, en la unu el la plej grandaj urboj en Indonezio, je la ĉefa aŭtoŝoseo, kaj estas kantanta por homoj, kiuj eĉ ne regas la anglan kelkfoje, ĉu ne? Do estas vere vere interesa, kaj mi multe da kulturo. Mi ankaŭ estis en Afriko unufoje nur per Esperanto. Do mi havas iom sekretan celon en mia cerbo, ke mi volas koncerti en ĉiu kontinento, ĉu ne? Kaj nur mankas nun Nord-Ameriko. Mi estis en Sud-Ameriko, sed ne en Nord-Ameriko. Oni povas kalkuli unu, sed yes. Kaj mi estis en Nov-Zelando kaj Aŭstralio kaj Antarktiko, sed aliaj kontinentoj, do Azio, Eŭropo, Afriko, Sud-Ameriko, mi jam estis kaj kantis, kaj tio estis ege mojosa. Wow. Kaj alia parto, estas ankaŭ nun longa respondo, sed unu afero estas ankaŭ grava. Mi pensas, ke duono de mia amikaro estas esperantistoj, aŭ mi ekkonis ilin per Esperanto, kaj ankaŭ miaj korilatoj, do miaj lastaj du aŭ tri ex-koramikoj aŭ koramikinoj aŭ mia nuna koramikino mi ekkonis per Esperanto. Bone, bone, do mi povas trovi amon per Esperanto. Perfekta, perfekta. Vi menciis iomete, kio estis via plej memorinda sperto pri kaj muziko kaj Esperanto? Estas malfacile elekti unu. Do verŝajne sufiĉe grava momento por mi vere estis Japanio. Ne ĉar la aliaj landoj, mi ne volas diri, ke la aliaj landoj ne estis interesaj, ili estis multe interesaj, sed Japanio estis mia unua flugu ekster Eŭropo, kaj mi estis tute sola.
Kai vere tio estis grava momento por mi vere foriri de via hejmo. Mi ne estas tiu turisma homo. Mi vere ŝatas resti en unu loko fakte, sed Esperanto ĉiam igis min. Mi ne scias, kaj se vi havas la ŝancon, kompreneble mi prenis la ŝancon vojaĝi kaj do iri al tuta alia kontinento tute sola. Mi neniam estis sola en ferioj. Kaj en lando kiel Japanio, ki vere estas tute alia, do se mi irus al Usono, Usono, nu, la kulturo de Eŭropo kaj Usono ne estas tiom malsimila, sed Azio estas tute alia afero. Kaj Japanio, mi eĉ iris al Tokio, unu el la plej grandaj urboj en la mondo. Kaj tio estas ege stranga por mi. Mi estis tie kaj ĉie estis televidmonitoro je la strato, kie vi imagas Tokion, ĉu ne estis tute bunta kaj ĉie estis homoj kaj multaj de ili ne parolis la anglan, kompreneble ne la germanan. Jes, mi estis tie kun mojosa homo, Leo Sakaguchi estas la nomo, li invitis min kaj ni havis mojosegan tempon tie, do mi vere ni ankoraŭ parolas pri tio, eĉ se estas jam pli ol 10 jaroj kaj ni ĉiam diras: "Ah, vi memoras en Tokio." Ni nur estis tie 6 tagoj, sed ni vere festis la 6 tagojn, estis ege mojosa. Kaj do ekzemple, do la japanaj homoj ne povis tiom drinki alkoholon, kaj ni estis en karaokejo, kaj oni havis, no, oni nur pagis unu foje, kaj oni povis trinki kiom oni volis, drinki, ĉu ne, do, bieron, kaj ili ne kalkulis kun eŭropanoj, kiu povas multe trinki, ĉu ne, do ni vere trinkis bieron, kaj ili, la homo, kiu servis la bieron, li jam iom atendis ĝis doni al ni la bieron, ĉar ni trinkis tiom multe, kaj kelkfoje ni ricevis la bieron kaj diris: "Okej, prenu la venontan." Verŝajne ili devis malfermi, ĉar ni fortrinkis tro da biero. Sed pri koncerto, do la koncerto en Japanio estis sufiĉe malgranda, do tio estis ne la plej memorinda, do en Germanio estis sufiĉe mojosa, en Ioko, en Wiesbadeno. Do estis internacia junulara kongreso. Mi pensis tio estis mojosa. Kaj jes, en Indonezio ankaŭ, ĉar Indonezio vere estis stranga afero, ĉar mi estis vere meze de la urbo. Kaj estis granda urbo. Estis milion enloĝanta urbo, kaj mi estis je la ĉefa ŝoseo, do multaj homoj, do mi havis kvazaŭ publikon. Sed je la strato ankaŭ staris multaj homoj, kaj mi eĉ ne povis vidi, kie estis la homoj. Ili staris ĉie, kaj ili vidis aŭ ili spektis min, ĉar verŝajne por ili estis tute stranga. Mi kantis en stranga lingvo, strangan stilon da muziko. Ili estis kiel: "Kio estis tio?" Kaj ĉiuj ekstaris kaj spektis min tie. Ĉu vi parolas la anglan kiam vi vojaĝas ne per Esperanto, sed kiam vi vojaĝis, kiam vi estis juna, ĉu vi parolis en la angla, ĉar multaj homoj parolas la anglan kaj eble ne la germanan, aŭ kio? Nu, kia do antaŭ mi lernis Esperanton, ĉu ne? Nu, do kun mia familio do mi vojaĝis kaj fakte mi en tiu aĝo mi estis eble 8 aŭ io, kaj en tiu tempo mi ne bone regis la anglan, verŝajne entute ne regis la anglan. Do, sed en multaj landoj proksime de Germanio oni eĉ parolas iom da la germana, do en Nederlando ekzemple oni komprenas unu la alian, eĉ se estas alia lingvo. Estas sufiĉe simila, do oni povas kompreni, kion oni diras. En Francio, ekzemple, mia fratino parolis la francan, ankaŭ mia patro, kaj do la franca ankaŭ helpis, kaj jes, mi ne scias, ŝajne en Eŭropo la germana estas sufiĉe en ordo por vojaĝi. Eĉ en Italio, kelkaj homoj en la turisma centro ili parolas, aŭ mi estis en Hispanio, ili eĉ havis germanan bieron, do oni ne sentas vere. Eble vi konas la insulon Majorko, do tio estas insulo kaj la sudo estas tute germana, vere. Kaj ili parolas la germanan tie, ili havas germanan bieron, kaj oni eĉ ŝercas, ke tio estas kvazaŭ parto de Germanio, nur pli sude, ĉu ne? Jes, do en Eŭropo la germana estas sufiĉe
grava, ĉu ne, ĉar ankaŭ Aŭstrio kaj Svislando ankaŭ havas partojn kiuj parolas la germanan. Ankaŭ la okcidento de Francio, multaj homoj komprenas la germanan, multaj poloj ankaŭ konas Esperanton germanan. Do kiam se vi estas 8 jarojn, vi povas vojaĝi sufiĉe sen problemo, sed yes, verŝajne ankaŭ miaj eble miaj gepatroj parolis la anglan tie, sed mi ne memoras. Vi simple lernas ke ankaŭ vi povas komuniki nur per viaj manoj, ĉu ne, kiel la italoj. Yes, yes. Kompreneble, yes. Do, ĉu vi planas krei novan muzikon, novan esperantan muzikon baldaŭ? Yes, mi fakte faris jam, mi skribis tekstojn, mi eĉ registris kantojn, sed no, komence de la kronvirusa krizo mi ne povis registri kantojn, mi ne povis iri al la studio. Do bedaŭrinde tio iom paŭzas nun, kaj mia koro iom atendas ekzemple por viziti mian familion. Mi loĝas en alia urbo, kaj se mi volas baldaŭ reveni al mia familio, sed mi atendas ĝis mia avino ricevas la duan in vaccinado. kai tiam mi povas reveni al mia familio sen dangerigi mian avinon, kai tiam eble mi povas iri al studio, ĉar ankaŭ la studio estas en tiu urbo, sed jes, iom devas atendi la registrado de kantoj, sed mi uzis la paŭzon kai nu antaŭ mi estis iom demotivigita, sed jes, nun mi la lastaj monatoj mi skribis multajn kantojn kaj mi fakte havas sufiĉe da tekstoj nun por tuta albumo. Mi nur atendas registri la lastajn kantojn. Sed mi ne volas tro furorigi vin, ke vi estas kiel: "Wow, Johnny M., bado, unu monato, nova albumo." Ne, ankoraŭ ĝi bezonas iom da tempo. Mi devas ankaŭ iom jes, ne nur estas la kantoj, ankaŭ estas fari la covrilon, ĉu ne, do bildoj, fari grafikaĵojn, kaj por tio ankaŭ bezonas tempon kaj mi ankaŭ havas alian laboron samtempe. Mi pensas ke vi estas grava parto de la movado, ĉu ne, ĉar estas grave por mi, kiam mi eklernis, mi volis trovi homojn kiuj estis samaĝaj kiel mi kaj tiel plu, kaj muziko kiu estis mojosa laŭ mi, ĉu ne? Do mi pensas ke vi estas grava parto de la movado. Do jes, mi antaŭĝojas vian novan muzikon. Yay! Mi ankaŭ antaŭĝojas se vi faras pliajn kantojn. eble. Jes, mi estas interese, ĉar skribi muzikon en alia lingvo, tio estas tro malfacila por mi. Yes. Mi nur tradukis, ĉu ne, tiun kanton? Yes. Kaj mi nur faris unu kanton, do nur unu. Sed via voĉo taŭgas. Ah, dankon. Mi ne povas, kiu estas la vorto por rhyme? Tio estas ege malfacila en alia lingvo laŭ mi. Yes. Existas eĉ iu interretpaĝo kie vi povas serĉi la lastan silabon, ĉu ne? Vi komprenas silabon de la vorto, vi povas entajpi, kaj tiam oni la paĝo proponas al vi aliajn vortojn en Esperanto kiu en Esperanto. Ah, mi ŝatas tion, vi devas sendi ĝin al mi. Ja, mi forgesis la paĝon, sed mi povas verŝajne retrovi, sed mi jam ĝi ne tiom taŭgas, ĉar tio, nu, vi tiam tio invitas vin skribi kantojn kiel: "Okej, mi bezonas rimon," kaj tiam vi strukturas la kanton tiel, ke ĝi rimas, ne ke ĝi havas enhavon. Kaj do mi kelkfoje faras tion, mi estu honesta, sed plej ofte mi atendas ĝis mi havas tiun fluon, tiun kreeman fluon, ĉu ne, ke via cerbo estas havas bonajn ideojn, kaj tiam se vi sufiĉe bone regas la lingvon, la rimoj unue pensu pri la enhavo kaj kion vi volas esprimi kun tiu kanto. Kaj la aldona punkto estas, se ĝi rimas bone. Sed mi pensas ke mi iam aŭdis la proponon, ke oni ne pensu unue pri la rimo,
unu penso pri la enhavo kaj kion mi volas diri kun la kanto. Yes. Do, ĉu vi skribas la muzikon aŭ la vortojn unue? Mi fakte ne faras la muzikon, mi aĉetas la muzikon de aliaj produktantoj. Tio estas iom kiel en la rap muziko, ĉu ne? Do mi havas kvazaŭ ritmon aŭ beat. Baton. kai tiam mi sufiĉe ofte mi havas unua la muzikon kai tiam mi ŝatas la muzikon kai mi simple aŭdas ĝin kai tiam ekhavas ideojn pri la strofo aŭ la refreno. Sed kelkfoje mi ankaŭ skribas unua kanton kai serĉas ritmon, sed ne tiom ofte. Tio estis mia la lasta demando, do ĉu vi volas diri ion alian, kion mi ne menciis? Jes, unue mi volas demandi min, vin, ĉu vi havas en tiu mapo en via... Ah, jes! Jes, jes! Alantaŭ, mi pensas, ke mi havas la saman. Ĉu? Estas mapo de la mondo, kaj vi povas forviŝi, kaj tiam iĝas verda kaj ruĝa, ĉu ne? Jes, jes! En la lando, kie vi estis. Jes, mi havas la saman. Jes, mi ne havis multe da landoj nun, ĉar mi ne vere vojaĝis multe, sed mi esperas, ke post la pandemio mi povas fari la tutan mapon, ĉu? Jes, jes. Estas iom ŝerca, ĉar ekzemple se vi iras al... Do mi iris al Afriko en lando kiu nomiĝas Togolando, kaj estas sufiĉe stranga, ĉu ne? Estis afrika kulturo, tute alia afero, tute alia. Sed se mi forŝtrekas tion je la mapo, estas nur eta afero, ĉar la lando estas tiom malgranda, kaj se mi iras ekzemple al Ruslando aŭ Brazilo, jes, mi iris al Brazilo kaj mi estis kiel jes, mi havas grandan landon. Jes, jes, la landoj kiujn mi vizitis estas ege malgrandaj kaj mi malamas tion. Sed Usono estas iom granda, kaj vi povas ankaŭ forviŝi Alasko, ĉu ne? Jes, ne, ĉar vi devas fari la ŝtatojn, do mi ne vizitis la tutan landon de Usono. Okay. Jes, ĝuste. Estas la ŝtatoj enskribitaj kun la bordo? Jes, vere? Jes, jes. Ah, mi ne estis en Usono, do mi ne vidis tion. Jes, do multaj ŝtatoj en Usono mi vizitis. Multajn ŝtatojn, sed jes, plejparte ne. Do mi devas rapide vojaĝi, ĉar mi volas fari la tutan mapon. Jes, jes. Iru eble al Ruslando, estas la plej granda lando. Jes. Ruslando, Brazilo. Kaj Aŭstralio verŝajne, jes. Kiam mi havas plan. Jes, jes. Nun mi malkovris, ke mi havas multe da familio tra la mondo, do nun mi povas diri, mi volas viziti miajn kuzojn aŭ miajn geonkloj en aliaj landoj, do jes. Jes, sed se temas pri la mapo, se vi volas plenigi la mapon, vere vi ne iru al Eŭropo unue, ĉar Eŭropo vi vere devas multaj malgrandaj landoj, vi vere devas multe vojaĝi por nur iom forviŝi. Jes, mi vojaĝas nur por la mapo, ĉu? Jes, kompreneble. Bone, do dankon pro la intervjuo. Ĝis. Koran dankon al Johnny pro la intervjuo, mi ege ĝuis paroli kun vi. Do, mi havas la tri indicojn pri la sekva persono, ĉu vi pretas? Unu, la homo naskiĝis en Hungario. Du, la ulo uzas Esperanton heme. Kai 3 la ulo helpas multajn komencantojn lerni la lingvon. Ĉu vi konas la homon? Ni vidos. La sekva intervjuo estas la lasta intervjuo. Ĉu vi povas kredi tion? Tuta monato de intervjuoj. Mi estas fiera pri mia laboro, mi devas diri. Do mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton kaj ĝis!